kali balik tu pak. Nah, mau barang lagi baik mau barang. Tuh, barang pas tu. Kena, yang ketangnya, ane pesan saya mana aja mau barang tu begininya. Ning jelatang khai bang. Dengo sakit deh. Dengo pa. Kalau kau yang sakit yo. Baru masalah di sana. Akas Debbarma ola thanu khanung latha. Nono bete busadut mase no chedot paine hiyo haba ningka nun tabo phaya buluchi benglo to khali tang thang haida no benglo ne do no tuna khatore no budui de dola busadut mase dola jotono lamsako sikra library channel o bak parsalano sab sini biang khari thanga plane wana bini basa kalani do charna bagi bazar dut paine thangmale bos buri katal hamzagi do chai kusui tongwi siu angni plane wana zakha basa kalani bagi dut paine thangmale Bosi ulta beri koktelangi dot kusui cai tongwisu si musuk jesik pono bura angdi thorere kohoyeng suka tebo pono akol hengke bura horere kai shitrani tongkhachi so chinetra batole mana shandorle ob bura kohoy besani dut chegi jane besani bagi dut pane thamle bosi beri ketal bai dut cai kusui cai tong shama he bura kohyo tam khane musuk communication sana tapugdi ako I kongno site khai phadi jeng display nuku toma I tiprasu berni kepal birman kongno kisa khanai shaimanaine kahamke Laithane salo jeng kaisa video senamka Tiprajwk kahamda koborte bo biangni bini chela kubuja bank manager job khlai and botangi lama kobor angi berai tona nangkana bini kapal hame dokhu kosto manjagi birman krai toman chikon sa live story nor jeng sawi khnarka chini lajik sale video jaga but amani yakulo Tiprajwk no sinewi tonai bini kamini borok jino contact khlai Tiprajwk burni full A to Z story no tewo kahamge sawi khnarka bini A to Z live story khanama olo jeng blane wana kate Khai Rijakha suka I manai burniyo abagi phatike jeng je khanawi saiman mani kahai norok jotono tini amo sawi khnarne video ni bisingde te nor video na pathe jora naima olo blane Khai Rijakha Tiprajwk burniyo note video jaga jingno boisa hormani kokno jeng ojaga kahamge sai khnarnai Tiprajwk ni mong angka Naithokti Debbarma kami angka tijo tijakma parani Tiprajwk agi pulia chera jora kahamno tongmani phiaba bini sakmang sikili soge tori phema jora kamini khoroksa chela bono chajage hamjak honi samadarte Tiprajwk bo kisemisa kamini a chalano bukharui chajage hamjak tongkha te chelabai bure khorni hamjak bisingtino konini kasaro physical intimate angki pakya ebake A to Z class anggi pakya henimanuta and yakulekeno Tiprajwk bure pregnant anggi rima bai bini hamjam chala bono care khaya saknang yake yakare haikaba breakup khairika ajora Tiprajwk belene bukha koso dukhu nangsage kapsuka bini koso birmano nugui kami kana gini tongle lokrobo ter juto kubiko semanka Tiprajwk kamini khorsa chalabe hamsagi tongise tabu henkai pregnant khai yakare Rijakha ne kamini lokobo semanka gana gini je tongnero abage kamini lokrok obbre support khlai khorangti samabe a jorawo burni hamjama chalani mungoi police complaint khalima bisingtino belakino problem kotor anglajak hanibo jeng khanaka jepro a bre pregnant angmani jorawo te a chalana police roko mungsa action najak liya sudo burni bohoko che busa tomani a busana simi khiboi Rijakha ne khanaka and amo 2022 bisini kok jeng tesha jaga repeat khapina nor kahamge khanadi eba je buja kahamge khanai mano chalani mungoi police complaint khalaima bagai belano a jora problem kotor anglajak nibo khanaka haipono a chalano police rok mungsa action najak liya sudo burni bohoko je busa tomani a busana simi khiboi Rijakha ne khanaka te amo 2022 bisini kok phiaba police rok tangkai a chalano action ya angana khana belane wana masing sakok a bake jodi a thanani police ebake je jaga complaint khayo a jengni police rok video na tong hake jeng amno request khana police ka a case no tesha reopen khana thung police rok tesha bona kaham ke cheri na nang thung amon chin koimung oke padi tesha chine main story wa jepro Tiprajwk khorsa chalabe hamsagi tongche life nosto khajege paima yakulo police case hirlaima olopano mungsa justice maya angpurni simino Tiprajwk bukha dukhu nangsage teruk tomungsamung mind rok change nge tabu henkai nogoba amsuk tongle salbrom bazaroko thangai bunyo rangsani keterok san samang bini ketuma din jora laino tongkha mane dare kok sanata ke bobe kok samne rokisa langpang ke tabu ke sawui tongkha and jasa chalano phano nukha ke bona hamjago sajago hunai Kobor Khai ke kok se tongkha Tiprajwk sudo amsuk simya maso washa wosho kami amse berai lokono sawo ani buska mongolbaro kalebari engai jotono phaibedi ani kalbaribo
joto nok ni borok phanya nangnai hinui salbrum invite khaimani rok kok sing saimanka i Tiprajwkni means bo belekano kajana musung jaka haipano kepala hamya angkei kajeng manje ang tongka amuna main kok amsuk jora i Tiprajwkni lajik joran kongno khane chingle breno Khai Rijakha te kha khamsisi angei no phagya chini baksa khorsa khorni chela amsuk akol gyan kariba tongo hamsige tongse pregnant khai ma oloke kagiri marok nugu amukunung khaja ari kyabana hamsake eba busha nariya jar hinkai tangi physical intimate eba ke A to Z class khanyanangba class khaima olokebo pregnant khai yakari rimarokse nugu amsuk bakpar chela o sungchara khoroksa khorni Borok Hamya Chaini dartini joto Borok Hamya Chaya hne yashi surjage kok sajak tongmani nuguni tongo tei i Tiprajwk bore kamini khorsa chalabai tongi che pregnant khai rijama olofano police case bo rikha aboni yakolo phano se jahase se mai hankaiba tebo bukha dukhu nangjagi tini kahamni kobor angai thangkana hne chung chini kha bisingo wansugu belano kharima singsa heda i Tiprajwkni kongno khanai abage baksa lokoni khoko hankaiba tabok salai tomabo nukjaka i Tiprajwk no Borok Hamya se derariwo Borok Hamya sikalok se Kobor Khai hne saitomani nukjaka bat kuboitamo single tam sanai je kamini luko singno sawi khanarme chung akok se nor joton tabuk sawi khanartung tabo Tiprajwkni kok samajora bini family kobor kisa khursa thai kalayo amongka i Tiprajwk burni bini dara khorksa Gondogol Debbarma tongpho te bini dara Gondogol Debbarma bahaino buibaino botharsa kahni chung khanai saimanka belaino kha khamjanai kok dako busa hamya nokni buma sutuchi hamya ka te tam sajane tongsiba en i burni bupabo amsuk rangchukya korino khoni borok salcha samunkhaya hankai nukunga chana maise kori hinma kahai chini Tiprajwk hinkai amo hakino birman koso mani tonglaima tongjabo nok kona kona eba kami bising rogo tabuk i Tiprajwkni kepal ba tamo no amsuk cherai jorase buni sraimung manei birman mani ma tongjaka abage police ke sijang nukjak lokro bono tam khlaiman ke hamnai eba bini sak hamya rongno phano nalei hamrui de mano kisa wansulai naja khangke belakino chanai chini bekati chung amona sijang nukjak Tiprajwk lokono chung koijau te joto tara baitolte manasang norok i manani joto story no kahamke khanama olo bono Khai tongi bini video no share karla di 2022 biswo je obrni logi hamya chaya khajaka bini o justice tabu phono manang tung amona chini koimung eba amona chini naharmung